Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Сколлегацәеи сареи ҳахиоуп иахьа амш иалагӡаны Аԥсны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы шәзеиҭаҳәара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ахԥатәи ахшара зауз 31 ҭаацәара 100 000 мааҭ рыҭахоит. 40 зҵаара ирыхәаԥшит Аԥсны аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы. Аԥсуа ҭҵаара институт аҟны аспирантцәеи аҵарауаа аҿарацәеи жәларбжьаратәи рҭҵаарадырра конференциа мҩаԥысит. Уи иазкын аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Шьалуа Инал-иԥа диижьҭеи 105 шықәса аҵра. Аҵареи абызшәа аполитикеи рминистрраҿы ахԥатәи апрактикатә онлайн-конференциа аԥеиԥш мҩаԥысит. Уаҟа атема хаданы иалкаан ашколқәранӡатәи аҵара-ааӡара асистема. Аԥсны аминистрцәа реилазаара аилатәара мҩаԥысит. Ахԥатәи ахшара зауз 31 ҭаацәара 100 000 мааҭ рыҭахоит. Адемографиа аҿиара апрограмма 2021 шықәсазтәи атекст аиҭакрақәа ралагалареи еиуеиԥшым аҳәынҭқарра аусбарҭақәа рныҟәгаразы шаҟа ԥара азоужьтәуи, аусзуҩцәа рхыԥхьаӡареи уҳәа 40 зҵаара шьақәырӷәӷәан. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы изхәаԥшыз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан адемографиа аҿиара 2021 шықәсазтәи апрограмма атекст аиҭакрақәа ралагалара. Аԥсны асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр Руслан Аџьба уи апрограмма хықәкыс иамоу дазааҭгылеит, иагьазгәеиҭеит 25 ҭаацәара рцынхәрас 31 ацхыраара шроуа. Выплачивается 100 тысяч рублей на рождение третьего и последующего ребёнка абхазской национальности за счёт средств фонда репатриации. Ответственным органом является Министерство соцобеспечения, исполнительными органами является Министерство соцобеспечения и Государственный комитет по репатриации. Почему вносятся следующие изменения? В течение 2021 года к нам обратились граждане с заявлением с нарушением срока подачи заявления. То есть по истечению 6 месяцев после рождения ребёнка. Комиссия рассмотрела данные заявления, у всех есть уважительные причины, это связано с пандемией, с лечением детей, и потому принято решение одобрить данные заявления и изыскать возможности оказания такой помощи. Аԥыза-министр Александр Анқәаб апрограмма азҿлымҳара аҭатәуп ҳәа азгәеиҭеит. Кто не успел, кто не знал, что эта программа существует, также незамедлительно надо отреагировать в обязательном порядке. Аминистрцәа реилазаара аекономика аминистрра Аԥсны аҳаирцәаҳәақәа захьӡу аҳәынҭқарратә унитартә наплакы аԥнаҵарц иақәшаҳаҭхеит. Мы очень активно работаем с Министерством транспорта Российской Федерации и с Росавиацией о возобновлении авиасообщения между Республикой Абхазия и Российской Федерацией. Очень сложный проект, достаточно тяжело двигается, но тем не менее работа в этом направлении ведётся. И в целях реализации тех мероприятий, которые предусмотрены, значит, нам необходимо иметь национальную авиакомпанию, которая будет, соответственно, участвовать в этом процессе с российской стороной в переговорах и реализации конкретных вопросов. Аԥыза-министр Александр Анқәаб иазгәеиҭеит акыр ишыхадоу уи иадыԥхьалахо аспециалистцәа разыҟаҵара азҵаара азхьаԥшра. Это непростая работа, но работа очень важная для перспективы. За этим многое стоит. И тут же вопрос кадров, Кристина Константиновна. На последней встрече, значит, в Минтрансе очень активно обсуждался данный вопрос. Нам коллеги предоставили список учреждений, которые могут быть интересны, значит, нашим специалистам. Сейчас от нас ждут повторное обращение. Мы в августе обращались с данным вопросом, но было немножечко поздно. Мы сейчас формируем соответствующий запрос на подготовку специалистов, переобучение тех специалистов, которые у нас сегодня есть. Вот. И также ещё была просьба, чтобы мы по линии Министерства образования тоже запрос направили. Мы сейчас формируем все эти документы, вот, и надеемся, что к новому учебному году у нас, в принципе, будет подготовлены. Это необыкновенно важная работа. Аилатәараҿы ҳтәыла аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иазааҭгылеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба, иазгәеиҭеит уи шыуадаҩу. По всем районам у нас, да, загружены в лечебное учреждение. На данный момент, на сегодняшний день, 193 пациента находятся в ковидных наших больницах. Ситуация сложная, особенно были по районам вспышки. В Очамчирском, Тбуарчалском районе я докладывал, ситуация была сложная на протяжении целой недели. Алаҵа ҟаҵара акәзар, уи ԥсыҽны имҩаԥысуеит, ҳтәыла ауааԥсыра ишахәҭоу еиԥш уи иазнеиӡом ҳәа азгәеиҭеит Едуард Быҭәба. Темпы вакцинации не особо сильные. Вакцина «Спутник Лайт» уже заказана в количестве 1500 доз для ревакцинации, но наши граждане неохотно вакцинируются. Попросил бы ещё раз обратиться, вот мы уже и к главам районов обратились, чтобы с главами сёл пообщались для того, чтобы мы могли доставить вакцину в ФАПы или непосредственно организовать там по возможности с участием администраций сёл, доставить граждан на место, в места ЦРБ, куда мы подвезём вакцину. Потому что если мы подвезём вакцину, а они не подъедут туда, вакцина будет утилизирована. Поэтому попросил бы на этом вопросе тоже сакцентировать внимание с главами. Предстоящие новогодние праздники и каникулы новогодние, они всё это дело оттягивают. Вакцина имеет определённый срок хранения. Поэтому мы должны учитывать и эти позиции тоже. Аԥыза-министр аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа иреиҳәеит ашықәс ҿыц иазку аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа мап рцәыркырц. Новогодние праздники, корпоративы, которые предстоят, и после этого у нас будет очередная вспышка. Люди болеют семьями. Что касается корпоративов, да, то, что вы сказали. Ещё раз напоминаю членам правительства, передайте всем руководителям отсутствующих министерств, ведомств, госпредприятий никаких корпоративов. Категорически запрещено. Руководители, которые проведут эти корпоративы, будут сняты с работы. Не до корпоративов. Иара убас аилатәараҿы ирыхәаԥшны ирыдыркылеит 2022-тәи ашықәс азы еиуеиԥшым аусбарҭақәа рныҟәгаразы шаҟа ԥара зоужьтәуи, аусзуҩцәа рхыԥхьаӡареи ирызкыз азҵаарақәа. Уи инаҷыданы иҟан адгьыл категориак аҟынтәи даҽа категориак ахь аиагара уҳәа ирызкыз азҵаарақәагьы. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҩадатәи арра округ асапиорцәа Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза иаҵанакуа 7 гектарк рҟны арҭҟәазгақәа рыцхра хдыркәшеит. Абри атәы аанацҳауеит Аҩадатәи арра округ апресс-маҵзура. Аусмҩаԥгатәқәа раан асапиорцәа ахыхьчага маҭәақәеи ҳаамҭазтәи амина ԥшаагақәеи рхы иадырхәеит. Аҩадатәи арра округ апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, асапиорцәа ирԥшааз амаҭәарқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп иԥжәамыз арҭҟәазгақәеи, атанк ԥжәага минеи, артиллериа хырҭҟәазгақәеи, еиуеиԥшым егьырҭ абџьар хкқәеи. Ирԥшааз арҭҟәазгақәа рыҵхреи даҽаџьара риагареи ахьыуадаҩу азы аҭыԥ аҿы иԥыржәар акәхоит. Атәыла хада Аслан Бжьаниа инапы зҵеиҩыз аусԥҟала Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игорь Ахба имаҵзура аҟынтә ихы дақәиҭуп, даҽа усурак ашҟа дахьиасыз инамаданы. Игорь Ахба Евразиатәи аилазаараҿы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнак ҷыдас дҟаҵоуп. Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба ԥхынҷкәын мза 15 рзы Жәлар Реизара апарламент ахь ашәҟәы наишьҭит. Уаҟа иазгәаҭоуп Жәлар Реизара адепутатцәа Гари Гәырам-иԥа Кокаиеи Алмысхан Зураб-иԥа Арӡынбеи рдепутат кьымсра рхыхны ашьауӷа ус ахацыркразы азин роуразы. Абри атәы аанацҳауеит апрокуратура хада апресс-маҵзура. Адепутат Гари Кокаиа цәыббрамза 30 Аӡҩыбжьа ақыҭа аветеранцәеи иареи аиааира амш азгәарҭон. Убасҟан иара аԥшаҳәаҿы дхысит. Убри аан амилициа аусзуҩцәеи аветеранцәеи адепутати рыбжьара аимак ҟалеит. Иара убри ауха адепутат Алмысхан Арӡынба аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахыбраҿы автомат ала дхысит. Иреиҳаӡоу аӡбарҭа аколлегиа иҟанаҵаз алкаақәа рыла адепутат Гари Кокаиа идырԥхьаӡалоит изакәанымкәа абџьар ахархәареи аиҳабыра рхаҭарнакцәа рыларҟәреи. Алмысхан Арӡынба иакәзар, изакәанымкәа абџьар ахархәареи аҵәахреи аныҟәгареи. Урыстәыла атәылахьчара аминистрра иатәу амобил госпиталь Аԥсны аусура хнаркәшеит. Ԥхынҷкәын мза 16 ашьыжь асааҭ 6 рзы Аҟәантәи амҩа иқәлеит Ставропольтәи атәылаҿацә ақалақь Будионовскҟа. Урыстәылатәи арра амедицинатә усзуҩцәа Аԥсны ԥшьымз иҟан. Ари аамҭа иалагӡан агоспиталь аҿы ирыдыркылеит 2000-ҩык инарзынаԥшуа ачымазцәа. Астационар аҽыхәышәтәра иахысит 645-ҩык ауааԥсыра. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны иахьа ихацыркын аспирантцәеи аҵарауаа аҿарацәеи аҩбатәи жәларбжьаратәи рыҭҵаарадырра конференциа «Аҭҵаарадырреи аҿареи» ҳәа хьӡыс измаз атемала. Уи азкын аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Шьалуа Инал-иԥа диижьҭеи 105 шықәса аҵра. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны 2019 шықәса рзы имҩаԥган актәи жәларбжьаратәи аконференциа, аха усҟан уи иалахәыз Аԥснытәи аспирантцәеи аҵарауаа қәыԥшцәеи ракәын. Уажәтәи рхы аладырхәт Алада Кавказтәи афедералтә университет анапхгареи аҵарауааи, дара Аҟәаҟа изымааит, аха онлайн ала еимадан. Аконференциа аусура ааиртит аинститут адиректор Арда Ашәба. Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа амҩаԥгара, аҵарауаа ахатәрақәа рааԥхьара, уи аус аиҿкаара ҳара ҳзырԥшӡоз усны иҟалон, Инал-иԥа иусумҭақәа еидызкыло 12 томкны аҭыжьра ҳәа хықәкы хадас ишьҭаҳхыз азҵаара ӡбаны иҳамазҭгьы. Уигьы ишакәхалакгьы рҭыжьра ҳҭахым, ус еиԥш иҳақым, убри аҟынтә иқәнагоу аҵарауаа рнапы иҵхны иусумҭақәа аԥсуа ҭҵаареи Кавказ ҭҵаареи рҿы акырӡа зҵазкуа усумҭақәоуп, убри азыҳәа иаҳҭаххеит убырҭқәа зегьы еидкыланы рҭыжьра. Сара агәра шәсыргоит, 110 шықәса ахыҵра иазку аиубилеитә конференциа анымҩаԥаҳго, усҟан атомқәа зегьы ҳахьӡаны ишҭҳажьуа. Арда Ашәба инарҭбаан далацәажәеит аҭауад хылҵшьҭра иатәыз Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа дызнысыз иҭоурыхтә мҩа, аԥсуа ҵарауаҩ, кавказҭҵааҩ, аетнографиатә материалқәа реизгара знапы алакыз деицырдыруан Асовет ҳәынҭқарра аҭҵаарадырра адунеи аҟны. Иара еизигон аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа, рҵас, рқьабз, ркультура, рхымҩаԥгашьа. Рыцҳарас иҟалаз, инапҩырақәа реиҳарак аибашьраан ақырҭқәа аинститут амца анацрарҵа ахыбра иалаблит. Аҵарауаҩ ду иԥҳа Арда Инал-иԥа аконференциа еиҿызкааз иҭабуп ҳәа ралҳәеит. Мшыбзиа, ҳаҭыр зқәу аконференциа алахәцәа. Сара даара сеигәырӷьоит саб иҭынхагәалашәара иахьшәзеинагаз абра аҵарауаа қәыԥшцәа. Арда Инал-иԥа иазгәалҭеит лаб ҷыдала азҿлымҳара шазыҟаиҵоз аҵарауаа қәыԥшцәа реиҵааӡара азҵаара. Ҿырԥшыс иаалгеит Владислав Григори-иԥа Арӡынба аспирантура данҭала анаҩс Шьалуа Инал-иԥа ихьӡала ииҩыз ашәҟәы. Уи аҟны Владислав Григори-иԥа Шьалуа Денис-иԥа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит абык иаҳасаб ала изыҟаиҵаз ацхырааразы. Аԥсуа институт аспирант Инал Гыцба иажәахә азкын Шьалуа Инал-иԥа ишәҟәы «Аԥсуа литература арҿиаразы анҵамҭақәа» ҳәа хьӡыс измаз. Шьалуа Инал-иԥа ҵарауаҩык иаҳасабала имшхак даараӡа иҭбаауп. Уи инапы рылакын еиуеиԥшым ахырхарҭақәа. Иаҳҳәозар, ажәлар ретнографиа аҭҵаара, ҳараӡак нас аԥсуа жәлар, уи ашьҭахь аҭоурых, уи ашьҭахь аԥсуа литература, акритика, насгьы афольклор. Ажәакала, еиуеиԥшым аҿҟьарсҭақәа рҿы, аҭҵаарадырратә ҿҟьарсҭақәа рҿы аџьа ибеит. 1167 шықәсазы иҭыҵыз, урысшәала иҭыҵыз ишәҟәы иахьӡуп «Заметки о развитии абхазской литературы», аԥсуа литература аҿиаразы згәаҭарақәак захьӡу. Ари ашәҟәы аҵарауаа изларҳәо ала, даараӡа кыр аҵанакуеит аԥсуа литература аҭҵаараҿы, избан акәзар, аӡәы иеиԥшымкәа Шьалуа Инал-иԥа аԥсуа литература аԥхьатәи ашьаҿақәа инаркны, 1167 шықәсанӡа еиҿыршәшәаны хәҭа-хәҭала дазааҭгылоуп. Араҟа иумбар залшом даҽакгьы, иара иџьоушьаша. Иаҳҳәап, дызлацәажәо иарбанзаалакгьы, уи усбарҭоума, уи шәҟәума, мамзаргьы фактк ааигоума, абарҭқәа зегьы шьақәырӷәӷәаны иҟоуп. Баша рыцхәқәа мацарала акәымкәа, урҭ аинтерпретациа рзиуеит, ихаирҭәаауеит, ажәакала, иҷыдоуп аԥсуаа ҳзыҳәан. Аинститут аҟны еиҿкаау жәларбжьаратәи аконференциа аусура хнаркәшоит ԥхынҷкәын 17 рыҽны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын 15 рзы Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭа ахатәы ҩны иаҿаԥшьыз аргылара амца акит. Уи азы 21 сааҭи 18 минуҭи рзы адырра зауз амцарцәара агәыԥқәа уахь инеит. Амцарцәаҩцәа ражәақәа рыла аҭыԥаҿы ианнеи аҩны зегь былхьан. Уаҟа иалаблыз ахаҵа иԥсыбаҩ рыԥшааит, уи ихаҭара макьана ишьақәыргылаӡам. Иара убас ԥхынҷкәын мза 15 рзы Аҟәа Аргәын имҩаду аҿы ахатәы ҩны амца акит. Амцарцәаҩцәа аҭыԥаҿы ианнеи аҩны зегьы амца иамҽханакхьан. Аиқәырхаҩцәа рыбзоурала иаартыз иаарласны абылра аанкылан, ԥсыҭбара ҳәа акагь ҟамлеит. Ҩымш ҵуеит Аҟәа араион Акаԥ ақыҭан абна амца ақәуижьҭеи. Уи зыхҟьаз Абӷьыжә амца ахьацралаз ауп. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа оперативла аус руеит абылра аанкыларазы, аха абна амца ахьақәу аҭыԥқәа рҟынӡа анаӡара акыр иуадаҩуп. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра уажәазы рхықәкы хадақәа иреиуоуп амца ауаа ахьынхо аҭыԥқәа ирзааигәамхарц иахәҭоу аусқәа рымҩаԥгара. Аспециалистцәа иазгәарҭоит абна амцакра аԥсабара ацәырҵра ишадҳәалам, абнаҟны ауаа рхымҩаԥгашьа иацклаԥшла шакәу, аԥсабара пату ақәрымҵар даҽазны ас еиԥш иҟоу арыцҳара ахҟьаԥҟьақәа еиҳа еицәахар алшоит. Ҳара уи ашьха амца ахьаку ахылаԥшра аҳҭоит, уахь ҳаҟан, игәаҳҭеит аҭыԥқәа, аха амца арцәагақәа, амашьынақәа ноугартә уи алшара ыҟаӡам, амҩақәа ыҟаӡам. Ауаа ирԥырхагартә уи аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Ақыҭа хада уа дыҟоуп, дахылаԥшуеит, ҳара аимадара ҳабжьоуп, ауаа ирԥырхагоу иҵегь илаҟәыр, усҟан иаразнак ҳара амцарцәагақәа хаҳгалоит, напыла арцәара ҳалагоит, аха уажәтәи аамҭазын напыла иурцәаргьы уи залшара ыҟаӡам, аҭыԥқәа даара иуадаҩуп. Иара есышықәса убри ашьха амца акуеит, ҵыԥхгьы ҳара уахь напыла иҳарцәон, амцарцәаҩцәа, аҷкәынцәа зегь ҳаман ҳхалан, арцәара акыр ҳадҳхалеит, иуадаҩуп. Убри иҟоуп аҭыԥқәа иурцәартә иахьаҟало, мышкала амца ҵаҟа илбаар, ҳара амцарцәаҩцәа уахь ихаҳгалоит. Аха шәарҭара ацӡам, ибылуеит абӷьыжә, амца ашьшьыҳәа ибылуа илбаар иаҿуп. Адгьыл ҵакыра маҷӡам, иаҳа-иаҳа нас иҽеиҵнахуеит амца, избанзар абӷьыжә рацәоуп, есышықәса еиԥш сынтәагьы амца ацрарҵеит, ари даара иус бааԥсуп. Ҳара уа ҳаҟан, анхацәа изларҳәо ала, ашәарыцацәа халоит, нас ианылбаалак абри ахҭысқәа ҟалоит, ари даара иҽеиӡам. Ма аӡәы амца еиқәҵаны имырцәакәа даҵуеит, ма аӡәы аҭаҭын дахан имырцәакәа икаижьыр, абри амза даара иуашәшәыроуп амцакра азыҳәан абри абнақәа рҿы. Аԥсны аҳазалхратә хеилаки Урыстәыла аҳазалхратә усбарҭеи русзуҩцәа реиԥылара мҩаԥысит. Уаҟа изааҭгылеит амашьынақәа аҳәынҭқарра аҳәаа ианахысуа изықәныҟәо аԥҟарақәеи анаҩстәи аусеицуреи аинформациа аимдареи ирыдҳәалаз азҵаарақәа. Иара убас аиԥылараҿы изааҭгылеит Евразиатәи аекономикатә еидгыла аҳәаа атранспорт ахгара. Иазгәаҭатәуп Урыстәылатәи аган аҳазалхра азакәан инақәыршәаны аҳәаа атранспорт ианахырго иҟоу аилагарақәа ралкаареи раанкылареи хылаԥшра шарҭало. Аҵареи абызшәа политикеи рминистрраҿы ахԥатәи апрактикатә онлайн-конференциа мҩаԥысит. Уаҟа атема хаданы иалкаан ашкол қәранӡатәи аҵара-ааӡара асистема. Аконференциа рхы аладырхәит Урыстәыла еицырдыруа аҵара-ааӡара знапы алаку аҵарауаа. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра онлайн аиԥыларақәа лассы-лассы еиҿыркаауеит, уи аҭыԥантәи арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи аҳәаанырцәынтәи рколлегацәа рԥышәа рымдара иазырхоуп. Иахьатәи онлайн-конференциа атема азкын ашкол қәранӡатәи аҵара-ааӡаратә система. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа Москвантәи ари аконференциа ихы алаирхәеит. Иара иҳәоит арҭ аиԥыларақәа арҵаҩцәа рзы ишыцхыраагӡоу. Онлайн аконференциа аԥеиԥш рхы аладырхәит 200-ҩык инарзынаԥшуа аҵара-ааӡара знапы алаку аҭыԥантәи ааӡаҩцәа. Абас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа, аконференциақәа хықәкыс иамоуп еицырдыруа аекспертцәа, жәларбжьаратәи аекспертцәа, абри рхырхарҭала аус зуа ҳԥышәақәа реимадара, ҳҭыԥантәи ҳаспециалистцәагьы рҽаладырхәыр шырҭаху агәаҳәарагьы шрымоу убарҭоуп, убригьы даараӡа ҳгәы иаахәоит. Аҿкчымазаҩра иахҟьаны азум аформат иахьа ада ԥсыхәа ҳамаӡам, убри азыҳәан, убри азы азум аформат алхны абас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа ҳхы иаҳархәоит. Ас еиԥш иҟоу онлайн-аконференциа егьырҭ ахырхарҭақәа рылагьы аԥхьаҟа аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы амҩаԥгара ргәы иҭоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашықәс ҿыц аламҭалаз быжьҩык зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа мҩанызго аколиаскақәа ҳамҭас ирырҭеит. Уи мызқәак раԥхьа агәыҳалалра фонд Ашанеи ауаажәларратә еиҿкаара аинвалидцәа рассоциациеи еиҿыркааз апроект иабзоуроуп. Агәыҳалалра фонд Ашана ахь зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа рҟынтәи ашәҟәқәа нарышьҭит. Дасу инаало аколиаскақәа аҿарҵеит, ари акциа наҟ-наҟгьы иацҵахоит. Ари апроект «Аԥсҭазаара саԥылоит» ҳәа хьӡыс иамоуп. Убри апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа ирзаҳхәоит атехникатә хархәагақәа ргәабзиара еиҭашьақәыргылахарц азы. Ари раԥхьаӡа акәны ҳара иаҿаҳҵеит быжьба аинвалидцәа рзы акреслақәа. Урҭ згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа ргәабзиара ашьақәыргылара иацхраарц азы. Ирҭахыз аҩыза аколиаскақәа алхын. Убри азы исҳәарц сҭахуп, ари апроект аусура иацҵахоит, апроект иҭагӡаны иҵегьы ахәыҷқәа атехникатә хархәагақәа рзаахәахоит ҳаԥхьаҟагь. Ахеилак Аисеи ҳареи ҳус еицура иҭагӡаны, иара Аиса аспециалистцәа иалырхуеит индивидуалтә ҳасабла ахәыҷы ииҭаху атехника, ҳара афонд Ашана ҳхаҭала еизаҳгоит уи ахәԥса. Убри аҟынтә ҳаидгыланы абри аҩыза апроект ихәарҭоу аусура иалагартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵеит. Ҳаԥхьаҟагьы дасу изҭаху ахәыҷы, ззаҳауа ахәыҷы дрымазар, атехникатә хархәага зҭаху, дасу илшоит ҳара ҳашҟа, афонд Ашана ашҟа днеирц, ацхыраара иаҳҭоит. Аԥсуа режиссиор Наур Гармелиа апремиа «Восхождение» далауреатхеит. Иара акиносценариа акатегориаҿы далкаан. Наур Гармелиа зметраж хаҭәаау афильм «Ореховая лихорадка» асценари рыдигалеит. Афильм атекст арежиссиор иҩымҭоуп. Аханатә асценари Наур Гармелиа Фазиль Искандер ипремиа аҽалархәразы идәықәиҵахьан. Анаҩс иӡбеит аконкурс иҽалаирхәырц. Уи мҩаԥнагоит ауаажәларратә еиҿкаара «Аурыс ПЕН Центр». Наур Гармелиа ихатә сценариала афильм аҭыхра игәы иҭоуп. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ԥхынҷкәын 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ашәшьы хылоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Уахынла 4, 10, ҽынла 8, 13 градус ыҟоуп, амшын аӡы аҟәандара 14 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Ҳара шәҳацыз.